Ameerika Ühendriikides võib kohata kogudusi, kus aeg-ajalt, mõnel pool ka iga pühapäevaselt, kuulub Jumala teenistuse juurde paljaste kätega mürkmadude kastist välja võtmine. Või siis näiteks strühniini joomine. Ikka lähtuvalt tänasest evangeeliumist, mille sõnasõnaline lugemine võimaldab taolisi praktikaid koguduses rakendada, nii võib kutse kiriku kohvilauda taolises koguduses kõlada, kui kõik sujub hästi, siis peale Jumala teenistust kohtume kohvilauas. Alati kõik nii hästi ei suju. Eelmisel sajandil öeldakse, et 60 inimest taolistel Jumala teenistustel on saanud surmavalt mao käest salvata ja nõnda oma elu kaotanud. Seejuures ei peeta salvata saamist mitte usu nõrkuse märgiks, vaid selleks, et ju oli siis sellel inimesel aeg minna. Meile päris veidrana tunduv praktika lähtub ometi siirast veendumusest, et see, mis pühakirjas on kirjas, see tuleb väga tõsiselt võtta. Ja see tõsiselt võtmine siis on ka sõnasõnalt võtmine. Tegemist on ometi väga problemaatilise ülesandega. Eriti teades, näiteks, et täna kuuldud evangeeliumi lõik ei ole mitte igas pühakirjas üldse taolisel moel sees olnud. Vanimad Markuse evangeeliumi käsikirjad, seda ei sisaldagi. Autoriteetseimad samamoodi. Paljude piibli teadlaste hinnangul tundus kellelegi Markuse evangeeliumi lõpp ilma ülestõusnud Jeesuse ilmumise kirjeldust, et ta veider, poolik. Ja nii kirjutati ilmselt millalgi teisel sajandil. Eriti Luuka evangeeliumile toetudes ja apostlite tegude raamatule toetudes uus lõpp. Taolist väidet või aru saama ei ole sugugi vaja karta. Ega mõelda, et nagu võiks see kuidagi lammutada meie usku. Risti usk on teistsugune usk kui kõikide teiste maailma religioonide usk. Taeva minemispüha seda eriliselt meile ka meelde tuleb. Ta ei ole seotud ühegi paigaga, geograafilise kohaga siin selles maailmas. No nii nagu islami usus on Mekka tähtis või juutidele on Jeruusalem, see püha linn. Ja kristlastel on küll pühi linnu, aga kuhugi ei ole vaja minna palvarännakule selleks, et eriliselt kogeda Jumala. Jumal on kõik. Isegi Marsi peal ja ükskõik kus mujal maailma kõiksuses või universumi paigas kõikjal on Jumal leit. Jeesuse taevasse võtmise sündmus seda meile meenutab. Teine asi, Jeesus ei jäänud maa peale kuidagi edasi kõndima aega ka mitte taas kehastuma, et me peaksime uuesti otsima, kus nüüd järgmine Jeesus on ja kus nüüd järgmine Jeesus on, kellele külge klammerduda ja kelle ümber koonduda. Jeesus läks oma jüngrite juurest ära selleks, et olla kõikide juures, iga inimese juures. Ei ole ta ühele lähemale ka teisele kaugel. Kõigi jaoks on ta võrdselt leitav. Ja tema leidmine on üks vaimne asja, mitte materiaal. Ja viimselt ei jätnud Jeesus maha ise mitte ühtegi raamatut ega teksti, isegi mitte ühtegi juhtnööri selle kohta, mida jüngrid hiljem saaksid arvesse võtta, kui nad tahavad evangeeliumi kirjutada või temast midagi teada anda. Võiks ju mõelda,
midagigi oleks võinud Jeesus jätta, et me saaksime selle külge klammerduda ja öelda, need on Jeesuse tõelised sõnad. See on tema enda testament. Aga midagi sellist ei ole. Ja just ka sellepärast, et me ei klammerduks selliste asjade külge. Jeesus ei ole mingite raamatute kaante vahel ega kuidagi kusagil kirjatähe moel leit. Muidugi, pühakiri on tähtis ja väljendab Jeesuse õpetust, aga see ei ole antud mitte selleks, et me seda kummardaksime, vaid et me selle läbi Jumala ja vahetu suhte Jumalaga üles leiaksime. Nii saab kristlane olla oma Jumalaga igas paigas. Ta ei pea takerduma ka kuidagi ajaloolise Jeesuse jalajälgedesse ega muretsema selle pärast, et kas üks või teine lause evangeeliumis on ikka Jeesuse enda öeldud täpselt nii või mitte. Jeesus on rohkem kui sõnad. Jeesus on elav, Issand. Taevasse läinud Jeesus juhib meid märkama taevast ja seda kõikjal. Ja samal ajal taipama, et mitte ükski maine vahendaja, isegi kirik ega pühakiri, ega ükski püha paik ei saa öelda, meil on nüüd ainsana see tõeline Jeesus ja terviklikult olemas. Jeesusega koos käimine on palju suurem ja avaram tee. Ja isegi kui ta on kitsas tee, nagu Jeesus ütleb, ja tema õpetuse järgimine tähendab teatud kindlaid valikuid oma elus. Ometi on meil võimalik käia koos temaga väga mitmekesisel ja väga erineval moel. Ka tänane evangeelium, mis olgugi siis ilmselt hiljem lisatud tekst, kinnitab meile just nimelt seda mõtet. See oli esimeste kristlaste arusaam. Esimese asjana kõneldakse, et Jeesus, ilmudes oma 11 jüngri juurde, sõitleb nende uskmatust või täpsemalt sõitleb selle eest, et nad ei uskunud nende teatud, kes tulid ütlema, Jeesus on üles tõusnud, Jeesus elab. Sellest oleks piisanud. Võtta tõsiselt seda sõnumeid. Nemad leidsid tühja aua, nendel on see kuulutus, nendel on see sõnum, usu seda. Jeesus ei täita, et nad ei ole uskunud imetegusid või nad ei ole mingid erilisi vägevaid tegusid korda saatnud ja imesid teinud. Nad ei ole uskunud lihtsaid sõnu. Jeesus on üles tõusnud. Nende jüngrite uskumatus kirjeldatakse ja öeldakse, et nende süda on kõva. Süda, mis piiblis on inimese mõistuse ja tahte asupaik, on ka see kanal, mille kaudu inimene võtab vastu Jumalat, Jumala ilmutust. Kõva süda on siis suletud süda. Kõva süda on enesekeskne ja võib öelda ülbe süda. Sinna ei ole võimalik midagi juurde lisada. Kui meie jaoks kõva süda tähistab tundetust, siis piibellikus keelepruugis tähistab kõva süda piiratud mõistmist. Suletust. Ja sellisena suletust ka Jumala ilmutusele. Jeesuse taeva minemine kutsub meid ja see sündmus ja selle meenutamine kutsub meid avama oma südamed Jumalale. Olla Jeesuse jünger ei tähenda kinnise ja kõva südamega oma elu elamist, oma kalki ja karmi tõde kuulutamist, vaid avatust kõikjal ja väga mitmel moel meile ilmuvale Jumalale. Ta võib meiega kõneleda kõikjal ja kõige läbi.
jüngritele antud ülesanne minna kõike maailma ja kuulutada evangeeliumi, paneme tähele kogu loodule, on väga tähendusrikas. Mitte ainult, et inimestel me ei tee vahet ja võtame kõike võrdselt, vaid ka liikidel mitte. Kogu loodu, looma ja taime riika. Kõik see peab meie kuulutatud evangeeliumist osa saama. Me saame aru, et see evangeelium, see kuulutus ei saa olla mõistetud ainult sõnades edasi antud kuulutusega. Me lähme räägime lillele, tore on, võib teha. Lindudele ka võib kuulutada, nii nagu Franciscus tegi, ja koerale rääkida, et Jeesus on tulnud ja üles tõusnud ja taevasse läinud. Aga enne kõike on see kuulutus läbi meie elu, meie tegude, läbi selle viisi, kuidas me siin selles maailmas elame, teiste inimeste keskel, aga ka loomade, taimede, kogu loodu keskel. Matteuse evangeeliumis öeldakse sellele ülesandele minna ja kuulutada, ristida ja õpetada. Öeldakse, et siis olen mina teie keskel maailma ajastu lõpuni. Siis, kui me elame välja oma suhet Jumalaga, siis on Jeesus meie keskel. Taevas ei ole nõnda enam mingi paik kuskil kaugustes ja kõrgustes. See on omamoodi paradoks, mida taeva minemis püha väljendab. Jeesus ei ole siin, ta on taevas. Ja samal ajal on ta seal, kus teda kuulutatakse. Sõnade või tegudega. Jah, ka kus õpetatakse ja ristitakse. Ja kui Jeesus on taevas, siis kõikjal, kus teda kuulutatakse, ongi taevas. Ja võiksime taeva minemispüha nimetada ka taeva inimese juurde tulemise pühaks. Risti inimene, kes võtab Jeesus tõsiselt, kes on tema jünger, on taevas. Koos Jeesusega juba praegu. Temagi juba saab osa sellest meelevallast, mille Jumal on Jeesusele Kristusele kinkinud istuda tema paremal käel. Meiegi oleme kutsutud Jeesusega koos olema seal. Aga mitte nõnda, et me peame kuhugi kaugele pürgima ja kõrgele tõusma, vaid Jeesus tõsiselt võtma oma elus. Kuulutama teda oma eluga. Kui vaja, siis sõnadega. Kui võimalik, siis läbi ristimise. Kui meil selleks on tarkust ja võimu, siis läbi õpetamise ja juhatamise. Ja siis me teeme oma silmad lahti ja paneme tähele, mis toimub meie ümber, sest see ongi taevas, mis on tulnud meie juurde. Aamen.